wehewehe aku nō paha wau kēia mahele o ka heluhelu ʻana. Um, ʻano pōkole kēia mahele, so wikiwiki paha kēia wikiō. Um, I don't remember where I started again. So, I think over here. Well, I don't know. Ua hiki mai nō ʻo Keʻālohilohi i ka ʻāina, ua pae nō ka waʻa i ke awa o Kaʻao. A komo i ka hale, kono ʻia nō komo i ka hale o komo i kona mau hale mua a ma laila, ʻo Kūʻaiāliʻi, ua hiki mai nō ʻo Kūʻaiāliʻi. A aia ka mea paha i ʻike ʻole ʻia ma neʻi, ʻoiai na Kūʻaiāliʻi nō i pae kona waʻa a komo i ka hale, nā hale mua, kona mau hale mua, kona mau hale mua, a he hale mua no Keʻālohilohi. And, and maliʻa aʻe nā hale o nā kaikuaʻana, ʻaʻohe kaikuaʻana ko Keʻālohilohi, a. So, maopopo nō hoʻi iaʻu, no Kūʻaiāliʻi nō i, na Kūʻaiāliʻi i ho, i hōʻea a pae i uka o ke awa o Kaʻao. Um, kūkā ihola nā mea e pili ana i ko lāua um, i kona noho kueʻe. Did I put that down? I didn't put that down. Kueʻe. Uh, ʻano disagreement hoʻi. E noho kūʻēʻē, kūʻēʻē, kona noho kūʻēʻē, kūʻēʻē o lāua me ka uʻi. So, um, ʻoiai lāua kūkā ana hōʻea akula ʻo Keʻālohilohi. A ʻike ʻia nō ʻo Kawelonaakalā, ʻano like nō kona uʻi me Kūʻaiāliʻi. Kēia he hoihoi. ʻElua manawa ʻōlelo ʻia kēia he ʻo ke kāne makua. And so I was asking this the other day actually. I was thinking about this the other day. Parent, he makua he parent, but I think it full grown and mature. So kāne makua, ʻaʻole ia he makua kāne, a because it's just not the father. Oh. I'm over there. Ke kāne makua, um, a mature adult. Koʻu, koʻu nīnau, koʻu noʻonoʻo ʻana i nehinei, a pehea, pehea e lolo ai kekahi kanaka ʻano oʻo, say he 20 kuma he kumakahi makahiki. Pehea lā e ʻōlelo ai kēlā he kāne, he kāne wale nō, a ʻoi paha, kāne wale nō. Akā naʻe, pehea e, e ʻākele? A, ʻaʻole nō. But pehea e hōʻike ai i kona kāʻokoʻa me kekahi mea ʻano um, maybe a teen to a young adult. But ma neʻi nō paha ke kāne makua ʻano oʻo ua oʻo mai nō hoʻi ʻo ia. But anyway, uh, he mea hoihoi nō kēia noʻu. Kāne makua. Kēlā kāne makua noho wahine ʻole. Me, ʻo ia nō ʻo Kawen, Kawelonaakalā. But anyway, um, and ma neʻi ʻike hou ʻia nō ua paʻē maila ka leo heo o ke kāne makua e komo ma loko o kona hale noa. Iā, ʻo ia kono ʻana iā Keʻālohilohi. A ʻo ia, ʻo ia nō hoʻi kekahi mea hoihoi nō, a he, he, he hale noa kona, a ʻo ia ka mea i kono ʻia e komo ma loko, a, a ma loko nō, komo a noho a ma, ma luna o ka nuʻa moena. Um, anyway. And then, you know, kekahi mea e kuhi aʻe ma mua, uh, ma ka mahele ma o ka nehinehi, nehinei's uh, mea o kaʻu heluhelu ʻana. Ka mahele o ka o nehinei i heluhelu ai, a uh, ua komo nō i loko o ka hale o Luʻukia, a noho ʻo Kūʻaiāliʻi i luna o ka nuʻa moena, ʻeā? So, ʻano like, ʻeā, komo i ka hale, noho i ka nuʻa moena. That's like nuʻa or pile of uh, moena, you know, moena, he mats or I guess mats or bedding, sheets. Well, you know, either way, it's gonna be kapa. But anyway, um, mea, mea, mea. Komo i loko ka hale. E, yeah, um, ma, he, ma hope i, you know, nānā ho, hoʻi iā lāua, a hū maila nō ke aloha, a lele pupule, a pūʻili ma ka ʻāʻī o kāna aloha, ʻoi pā nō ka honi ʻana, ʻeā. Uē haʻalouʻulouʻu. Uē haʻalouʻulouʻu, haʻalouʻulouʻu. E, e, uē haʻalouʻulouʻu, bow the head. Um, maneʻi, uē haʻalouʻulouʻu. Mihi, me ka mihi ʻana i ka ʻano nā manaʻo pupule a ʻano hehena, hehena in saying e. So, ma hope ʻike akula iā lāua, oh, ʻike akula lāua um, a hū aʻe nō ke aloha a lele a mihi, oh, uē, haʻaloʻuloʻu, mihi, a, you know, pau, haʻalele akula ke aloha. Oh, I don't know what this is. Muliwai, muliwai paha kēia. He ʻano, he ʻōlelo noʻeau paha kēia, haʻalele aku i ke aloha i ka muliwai, i muliwai. Um, pūʻili aʻela, hanini nō ka waimaka, mau nō hoʻi kēnā. Aia naʻe ʻo Pūlama e kali ana iā Keʻalohilohi, Keʻālohilohi. ʻAʻole i lohe ʻia kona leo kono, kona leo hea, ʻaʻohe hea aku o Keʻālohilohi. Kani aʻela ke ʻuhū, well, kani aʻela ka ʻuhū. He kani nō hoʻi kēnā ʻuhū, ʻuhū. I, I gotta learn how to say that. ʻUhū, ʻuhū. Kani ka ʻuhū, ke ʻuhū a Pūlama. ʻŌlelo akula i nā hoe waʻa, ah, kupanaha kēia. Hele nō kā ia, hele ʻaina pīlali. Kainō hele a noʻonoʻo, a noʻonoʻo mai nō iā kākou, ʻeā, a hele Waiakua, so eia nō kēia ʻano hele, hele ʻaina pīlali, a eia nō kā ia hele Waiakua. Oh, the best I have for this, eh, hele ʻaina pīlali, kainō hele pīlali, I don't know if that's accurate though, but kēia hoihoi, Waiakua, hele Waiakua, distant, aloof, exclusive. Hele ʻo ia a Waiakua. Waiakua. He aha lā hoʻi? E hoʻi kākou no Puna. yeah. This is hoihoi too. E hoʻi kākou, ua moe ka makani he ʻeka. Um, ʻo ka iho mai koe o ke kēhau. So, ʻeka, ʻeā? Dirty foul, he makani, uh, ʻo ka makani, ua, you know, we've, we've been done bad. Uh, ua moe ka makani he ʻeka, ʻo ka iho mai koe o ke kēhau. A, uh, maopopo naʻe kēlā manaʻo no kēhau. Um, I know it's a dew, but like, pehea lā hoʻi ka manaʻo. But, ʻōlelo ʻia, ʻo ia nō ka makani. So, me he mea lā, you know, ua pau kēia, hiki mai ana kēia. Um, pae kākou, talking about leaving off, so pae kākou i ka ʻilikū hōʻuluʻulu ma laila, a laila hoʻi mau nō. Mau nō ka hoʻi ʻana i, i Puna. ʻAe maila nō hoʻi lākou. And then, ma hope, wā, ʻoiai lākou e kūkā ana, Holo mai nō hoʻi nā pōkiʻi a Keʻālohilohi. A ʻike ʻia kēia kanaka uʻi, um, kanaka maikaʻi hoʻi, manaʻo lākou, a, kono aku iā ia. So, kono nō hoʻi lākou iā ia e, e hoʻi no kauhale, pāʻina ai, pāʻina ai ai, pāʻina ai ai, a noho hōʻuluʻulu. Uh, ʻOiai nō hoʻi ka manaʻo o Pūlama, a, okay, manaʻo maikaʻi, hele aku nō ʻo ia, so ua hele nō, noho i loko o nā hale i hoʻomākaukau ʻia, hoʻomākaukau ʻia no nā ʻōhua o nā aliʻi o Kona. Um, just, you know, the storage rooms. ʻAʻole i liʻuliʻu, a hiki mai nō ʻo, ʻo hōʻea mai nō ʻo Keʻālohilohi. Mua o lākou, a ʻōlelo mai nō, a yeah, ua pau nō ka huhū. Pau nō ka huhū. A ʻo ko lākou hoʻi ʻana nō paha. Ma ia pō a ao aʻe hoʻi aʻe ʻo ia, ma hope hoʻi ana ʻo ia. A kamaʻilio hoʻi ʻo Keʻālohilohi pelo, pela, pēlā no ka mea ua puʻua, puʻua ka waha o ua uʻi nei i ka ʻiʻo ʻīlio. These are all interesting sayings, but I think this is kind of a Western thing, but I'm not sure. Puʻua, choked, suffocated, strangled, so she couldn't say what she wanted to say. Or she she couldn't say something because it was full of the ʻiʻo. Uh, I not that I don't know. I think she was convinced, but she was just wasn't able to say what she wanted because of what Ku'eli had said. Um, but eia mai nō hoʻi kēia. No laila kēia mau ʻōlelo e pelo ʻia nei e hoʻi hou no Puna. A ua puni wale ʻo Pūlama no kēia mau. So, he ʻōlelo hoʻopunipuni nō hoʻi kēia. Or, ʻaʻole kēia, ʻaʻole paha kēia he ʻoiaʻiʻo o ka hana e hana ʻia ana ʻo Keʻālohilohi. ʻO ia wale nō kāna ʻōlelo haʻalele. Um, and then, ua ʻai koke ʻo Pūlama me ka manaʻo ʻoiaʻiʻo. Uh, pane maila ʻo Kūʻaiāliʻi, oh yeah, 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 pane maila ʻo Kūʻaiāliʻi iā Keʻālohilohi e ma luna o kā lāua waʻa e hoʻi um, i, a, uh, ma ke ao ʻana aʻe. So, and then I couldn't read this last part. So, ʻo ia, ʻo ia nō ka nui o ka manaʻo. Pau nō ka ʻaʻole hakakā. He aho aku ka huaʻōlelo i hana ʻia no ke ʻano o ko lākou pilikia naʻauā ʻana. ʻO ia nō pau. But ua pau kēlā ʻuā ʻuā ʻana naʻauā. Let's see. Pau nō hoʻi naʻauā. I don't remember how it's spelled. Mm. No. I gotta find it. But me kēlā, oh, pau nō hoʻi kēlā ʻano um, hana pilikia uh, uh, ke hoʻi aku ana, e hoʻi aku ana nō ʻo Pūlama me kona mau hoe waʻa a e hoʻi ana, ʻōlelo ʻia nei, um, e hoʻi ana ʻo Keʻālohilohi me Kūʻaiāliʻi ma hope o kona, ma luna o kona waʻa. A ʻo ia nō no kēia lā. Mahalo.